Gerum núna ráð fyrir því að nú erum við hérna einhver bókaldarar sem á ekkert bókaldskerfi og nota textaskrár til að geyma bókaldið sitt. Hljómar ekki vel. Og hann hérna með alltaf með tekjur og gjöld og hann segir hérna fyrst ég með eru tekjurnar 200.000 og gjöldin eru 150.000. Já. Svo segir hann tekjurnar næsta mánu og eftir þeir voru 77.000 og gjöldin voru 103.000. Svo vill hann gjarnan nota hérna þessa tölur til að vinna eitthvað með það, reiknu tagnaði eða whatever. Þannig að hugmyndafræðin svo að hann vill lesa þetta sem tölur en ekki sem karakter eða strengi. Hann vill lesa þetta sem tölur. Og þá getur verið oft Þá, núna viljum við fá þess að túlkun að nota bílinn til aðgreina, eða ekki? Og þá fínt að nota þetta sem við vorum að gera áðan. Þannig að segjum sem svo að ég hugsa þetta svona og svo ætla ég skrifa út hérna hver hagnaðurinn var yfir allt tímabilið. Ég hérna með tekjur og gjöld, mánuð fyrir mánuð eða viku fyrir viku eða eitthvað og svo ætla ég finna út hver var nú útkoman yfir allt tímabilið. En það reynda bara tveir mánuður að inni. Og hérna þá Ok, þá opnum við skrána náttúrulega nákvæmlega eins og áður og hérna og meldum ef að skráin opnast ekki. Núna ætla ég að lesa upp úr skránni einhverja integra og ég ætla að lesa þessuna bara int, ég ætla að kalla þetta tekjur eða sem ég ætla að búa til breytu fyrir tekjur og líka fyrir gjöldin. Svona. Og núna í staðinn fyrir að segja þá fn get þá ætlum ég að segja bara fn nú les ég fremst úr skránni og segi það sem ég lesi inn ætla ég seti í breytuna sem heitir tekjur svona og hvað myndi þetta gera nú erum við með hvernig er þetta ruglokur hérna Það sem við erum núna að gera að nú erum við með hennan píluvirkja og hann segir, hann svona reynir að hugsa fyrir okkur, það einhver túlkun hjá honum, hann segir, ok, hér kemur integer, þannig að ég á lesin einn integer, þannig að nú les ég bara tölur, þangað til ég fá bildtók, þá var væntalega integer en búin. Þannig að þegar við segjum núna fn tekjur, að þá myndi við væntalega fá bara þessa tölu hérna 200.000. Svo get ég þess vegna sem þetta sagt fn gjöld eða eitthvað þín lít þá til ég fá nú ég raunin að lesa eina línu með því að lesa bara fyrst tekjurnar og svo gjöldin svona þá ég væntanlega búin að lesa fyrstu línuna og núna ég að rekna með því að það sé alltaf heil lína þannig að ég þarf ekki að tekka ég tekka bara hvort það gengi að lesa þessar tvær tölur þannig að þá nota ég þessa vælíkju eins og ég var með áðan segi ef að ég hef ekki fengið end of file þá ætli ég að ef ég ekki fengið end of file þá ætli ég að skrifa út tekjurnar á gjöldin og segi bara cout tekjur kannski hef ég einhverjar hérna bíl á milli og ég ætla að hafa end lot að koma í nýri línu svo ok, hér skrifa ég línuna sem ég las fyrst og svo í staðan fyrir að lesa nýtt ták þá ætla ég rauninni bara að lesa nýja línu sem einni heldur þá líka tekjur og gjöld svona þannig ok ég skrifu tekjurnar og gjöldin og les nýja tekjur og nýtt gjöld Ef að það hefur gengið eðlilega, þá fer ég aftur og skrifa hvað það var og reyna að lesa aftur. Enda með því að ég fæ end of file hérna í þessum tveimur setningum og þá bara hætti ég lykkjunni þannig að það skrifast ekki út þegar ég fekk end of file. Þannig að nú er ég þá búin að búa til lykkju sem les línu fyrir línu, alltaf tvær tölur. En þetta náttúrulega byggjur á því að þetta sé sett upp eins og ég gerir á fyrir þetta sé sett upp. Eða kem ég þriðja að tala eitthvað, þá myndum bara lesa fyrst tvær fyrstu töluna svo þriðju. Þannig að við þurfum, en ok. Nei, ég myndum núna er ég ennþá í forritinu hínu.
Hérna, núna ef ég myndi því að þetta og keyra að þá fáum við villu einhver hluta vegna Já, ég glemt að save allt í breytingun File Save, svona prófum núna Já, og nú fæ ég þetta sem í skránni Núna ég að lesa þetta sem heiltölur og ég get sagt eitthvað, núna get ég sagt eitthvað int hagnaður jafnt og tekjur mínus gjöld eitthvað þínlíkt og svo hérna hér ef ég þegar ég las tekjur gjöldin 9 þá ætla ég að segja hagnaður bæta við hagnaðin eða ef það hefur hagnaður hagnaður tekur gildið eða þá ætla ég bara að segja plús saman sem tekjur mínus gjöld einhvern veginn svona og þá ætla ég hérna að þannig loka þessu þá ætla ég að segja hvað heildarhagnaður var eða eitthvað þínlíkt afkoma tímabilsins einhvern veginn svona Ok, prófum þetta. Nú kemur hérna afkoma tímabilsins, samkvæmt þessu hefur 183.000 krónur hagnaður. Það vonandi rétt. Hérna, en aðalatriði þetta, að nú erum við að lesa tölur upp úr skránni. Og ef ég nota þessar tvær mínútur sem eftir til að reyna að summera upp hvað ég hef verið að segja, í þessum tíma að sagt, í fyrsta lagi að þá notum við strauma til að lesa upp úr skrá eða skrifa hann í skrá og hérna við getum haft inntaksstraum eða úttaksstraum við notum inntaksstraum eða ekki til að lesa upp úr skránni og úttaks, það þá inntak í forriti í rauninni úttaksstraum til að skrifa onni í skrána úr forritinu sem sagt og hérna Þegar við notum, já, úttaksstraum var að í rauninni sem leitið auðveldari, við bara getum skrifa onni hann á nákvæmlega eins og þegar við nota cout, en með inntaksstrauminn, að þá, eða fyrsta lagi þegar við opnum skrá sem á að vera skrá sem við ætlum að lesa upp úr, þá viljum við hafa það sem reglu að tekka alltaf á því hvort að skráin sé til og vara þá við ef að skráin ekki til sem við erum að reyna að nota, en annars getum við lent í leiðenda villum eða ekki fatta hvað er að ske, og það getum við gert á þennan hátt og við getum æskilegt ef við ætlum að láta falli eða forriti hætta, nota þá exit af því það letur forriti hætta líka í fall, þó þetta sé gert inn í falli nú síðan þurfum við alltaf að vera inn að spá þegar við erum að lesa upp úr skrá á hvaða formi við viljum lesa upp úr skránni getum til dæmis ef við notum píluvirkjan til að lesa upp úr skránni þá vorum við alltaf með einhverja túlkun sem það að hún nota bilið eða það sem við kallað white space, bilið eða ígildi bils til að aðgreina breyturnar. Þannig ef, og hún notar, spáir alltaf í hvað ég að lesa í raunni. Ef ég að lesa streng eða breytur sem á taginu string, þá reyni ég alltaf að lesa eitt orð og nota bilið til aðgreina. Ef ég myndi nota, hérna, ef ég með karakterbreytu, þá bara tekur hún eitt staf, af því að karakteri bara eitt stafur, ef ég með, og þá en, hún hendir samt út bílunum, ef ég væri með reyna að lesa indikabreytu, þá reyna bara að lesa, sagt, meðan það eru tölustafur fram að bíli, þá tekur hún það og setur hún í indikabreytuna, og svo framvegis. En það áallt að sér stað þessi túlkun, þar sem að bílin eru túlkuð sem einhver sem sagt, skil til þess að aðgreina breytur. Ef við viljum lesa upp úr skránni og fá bara nákvæmlega táknin sem hún í skránni og fá þessi bíl eða þessa white space karaktera upp líka, þá getum við nota get fallið.